Merhabalar, Ahşap Tutkusu ve Makas kanalına hoş geldiniz. Bu video serisinde tezgahımda görmüş olduğunuz matkaba takılan uçları tanıyacağız. Ne işe yaradıklarını göreceğiz. Uçları anlattıktan sonra hangi uç neye yarar, nerede kullanılır, nasıl kullanılır bunları anlattıktan sonra ahşabı delme teknikleri olsun, ahşabı vida ile birleştirme teknikleri olsun, uçları kullanma teknikleri olsun. Bunlardan da bahseden bir video serim olacak. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Geçen videomuzda anlattığımız gibi temel olarak 3 ucumuz var demiştik. Sivri çıkıntısı olan ortasında ve metal ucuna benzeyen bu matkap ucunu ahşapta kullanıyoruz. Çok kullanımda görmedim. Ben de kullanmıyorum. Ben de genelde metal ucuyla deliyorum. Ancak ucundaki sivriliğin sebebini bir kez daha açıklayalım. Ahşaplarda damarlar olduğu için matkap ahşaba girdiği zaman sağa sola dönme isteğinde, yani yüzeyde gezinme ihtiyacı hissedebiliyor. Bu matkabı merkezleyip içeriye doğru gitmesi için tasarlanmış bir özellik. Bu uçla metal ya da beton delemiyoruz arkadaşlar. Bundan da bahsetmiştik. Hemen hızlıca diğer ucuma geçiyorum. Metal ucu, bununla duvar kesinlikle delmiyoruz ama ahşap delebiliyor muyuz derseniz evet. Diğer bir ucumuz ise beton ucu. Bunu diğerlerinden ayıran en büyük özellik üstündeki şapka. Üstündeki kısma ise elmas uç diyoruz. Bu matkap ucuyla da ne ahşap ne de demir delinir arkadaşlar. Sadece beton içindir. Bir önceki videomuzda kabaca bu uçlardan bahsetmiştik. Şimdi biraz detaylandırmak istiyorum. Metal uçları genelde piyasada 1'den 10'a kadar olan seriler halinde satılıyor arkadaşlar. Şu ikisini ayrı tutalım. Burada 2'den 10'a kadar olan matkap uçlarımız var. 10 deyince ne ifade etmiş oluyoruz? Çapın 10 mm olduğunu. 2 deyince ne ifade etmiş oluyoruz? Çapın 2 mm olduğunu ifade etmiş oluyoruz. Dediğim gibi setler genelde bu şekilde satılıyor. Aynı şey beton uçları için de geçerlidir. Örneğin elimde tutmuş olduğum uç 10'luk yani 10 mm çapında duvara delik açmak için kullanılıyor. Tabii beton uçlarında 2 mm, 3 mm gibi uçlar olmuyor. Yanlış bilmiyorsam 6'dan yukarıya doğru satılıyor. Yanlış da olabilir. Ya da ben 6'dan aşağısını hiç kullanmadım. Öyle söyleyeyim. Bunlarla işim bitti. Bunları bir kenara çekeyim. Peki diyelim ahşaba deleceğiniz delik ya da metale deleceğiniz delik 3 ile 4 arasında. Yani 3,5'la deleceğinizi varsayın. Ne yapmanız lazım? Arkadaşlar şunu bilin. 3,5'luk matkap ucu piyasada, yani büyük civatacılarda olur ya da internet üstünden olur, satılıyor. Yani sadece bu şu da değil. 3,1 olsun, 3,2 olsun, 3,9 olsun. Ara ölçüleri tamamen bulabiliyorsunuz. Bu sadece diyeceklerim 10'a kadar olanlarda da değil. Ondan sonrasında da arkadaşlar büyük hırdavatçılarda bulunuyor. Atıyorum şöyle bir şey yaşamıştık. 12 ile 13 arası 12,8 milimetrelik delik açılacağını ben 35 yaşında, yani 12,8'lik matkap ucu olduğunu 35 yaşında öğrendim size. Öyle diyeyim. Belki size daha faydası olur bu videonun bu açıdan. Özetle söyleyeceğim. Ara ölçüleri de piyasadan temin edebiliyorsunuz. 6'lık matkap ucu. Şu da 6'lık matkap ucu arkadaşlar. Bir çalışmamda uzun bir yere iyice uzun bir delik açmam gerekiyordu. Boylar standart genelde bu şekilde satılıyor. Şu ayrı bir şekilde satılıyor. Piyasada daha uzun delmek istediğiniz zaman daha uzun uçlarda bulabiliyorsunuz. Bunu da burada öğrenmiş olalım. Gelelim yaprak uçlara. Yaprak uçlar tekli satılabildiği gibi seri halinde de satın alabileceğiniz uçlardır. Yaptığı iş matkap ucu gibi ahşaba delik açmak. Artısı ne? Şu kısım matkabımızın mandrenine direkt girebilecek boyutta. Yani 20'lik bir delik açmak istiyorsak matkabımızın mandreninin 20'lik olması lazım. Öyle bir şey yok. Genelde standart mandrenler 10 veya 13'e kadar matkap ucunu alır. Yani biz 20'lik bir delik delmek istiyorsak şarjlı matkabımızla bunun gibi bir yöntem tercih etmeliyiz. Örnek olarak 20'liği elime aldım. Şöyle bakıyorum, tam arkadaşlar 20 milimetre. Yani üstündeki rakam bize milimetre cinsinden açacağı çapı belirtiyor. Şöyle kenara ayırayım, bir tane örnek yapalım. Ahşabı delmeden önce ölçümüzü aldıktan sonra bir işaret deliği her zaman iyidir. Arkasından yaprak uç içinde bir pilot deliği açmak daha iyi sonuç verecektir. ...20'lik ucumuzu bağlayalım.
Gördüğünüz gibi 20 milimetre çapında bize bir delik açmış oldu. İsteseydik bunu işte 24 de delebilirdik, 22 de delebilirdik. Ucuna göre 18, 16, 12 ya da başka alabileceğiniz bir ölçüye göre de delik açılabilirdi. Kılavuz delik yakmadan delmesi için gerekli olabilecek bir şey. Faydasını görürsünüz. Zararınızı görmezsiniz. Kılavuz deliği kaçlıkla derdin? Ben 5'likle deldim. Hani 6'lıkla da delinebilir. 4'lükle de delinebilir. Şöyle de bir durum var. Şunu şaşırmamanız gerekiyor. 20'likle derdiniz. Daha sonrasında 24'le genişlemeye çalışırsanız uç merkezi bulamayacağı için ölçünüz kayacaktır. Yani sağa sola gidecektir. Haliyle delemeyeceksinizdir. Başka yaprak uç nerede kullanılır? Bir de buna bakalım. Başka bir örnek. Pilot deliğimizi deldik. Diyelim ki bu pulun kalınlığı kadar aşağı indirmem gerekiyor. Ben bunu ölçtüm. 22'lik uçla delmem gerekiyor. Böyle bir durumda da kullanabilirsiniz. Şimdi bu durumda ne olmuş oldu? Pulun ahşap yüzeyinin ya sıfır ya da az bir şey altında kalmış oldu. Yani yapacağınız bir işlemde pulun dışarıda kalmasını istemiyorsunuz diyelim. İçeriden bir vida geçecek. Tam bir delik değil de kısmi bir delik açmış ve pulu deliğin içinde hani gizlemek ya da sıfırlamak için kullanmış da olabiliriz. Yaprak uçlarla vedalaşmadan önce yani çok stabil çalıştıklarını ben söyleyemem. Piyasada yani biliyorum çok kalitelileri de olabilir. Hani bunu hani uygun bir şeye almıştım. Haliyle uygun bir şeye aldığın uçtan da fazla bir performans beklemek yanlış olur. Yani kontrol etmesi biraz zor. Bilmiyorum hani daha profesyonel olan uçlarda da böyle midir değil midir? Sonuç olarak çok sağlıklı döndüğünü söyleyemem ama bazı yer geliyor ki hani bu uçlar olmadan iş ilerlemeyebiliyor arkadaşlar. Şimdi yaprak uçlara veda edelim. Menteşe uç ya da Forstner uç dediğimiz uçlara bakalım. Menteşe uç dediğimizde bu arkadaşlar. Bunlar da tek veyahut da set halinde satılabiliyor. Ben ilk şu seti almıştım. 15'ten başlıyor 35'e kadar gidiyor. 35 bize ne diyormuş bakalım. Evet, deleceği çapı bu da aynı şekilde yani 35'lik uç 35 milimetre çapında sana delik açarım diyor. Adından da anlaşılacağı üzere menteşe yuvası için ya da mesela posta kutusuna anahtar için anahtarın geçmesi için kullanılan uçlar bunlardır arkadaşlar. 40'lık ucu niye aldım? 40'lık ucu da arkadaşlar T-Light denen mumluklardan yapıyordum. T-Light'ların çapı da bu kadar. Bu ucu da bundan dolayı almıştım. Bu uçlar akülü matkapta çalışır mı? Evet çalışır ama sütun matkapta çok daha güzel sonuçlar alırsınız bu uçlarla. Şarjlı matkap delerken hafif oynamalar yaptığı için delikte de hafif oynamalar olabiliyor arkadaşlar. O yüzden sütun matkap çok daha güzel çıkar. Sütun matkapla da yaparken altına mutlaka bir ahşap parçası koyun. Altında bir parça varsa bu deliği alt tarafını düzgün çıkartır ama eğer alt tarafında bir parça yoksa zaten sütunlu matkapta altı demir olduğu için bir şey koymanız lazım da matkapla deldiğinizde altında bir şey yoksa şu kısmı patlatarak çıkartacaktır. Hemen bunun da örneğini gösterelim. Ve burada da 20'lik uç, 25'lik uç deniyor. Bunu matkabınıza bağlarken temkinli davranın arkadaşlar. Şunlar çok keskin. Hani elinizi yırtıp atar. Şimdi bir ucu boşta delelim. Şimdi kameradan aslında bunda fena çıkartmadı ama ben de başka deldiklerimde patlatmıştı. Şimdi etrafındaki kırıkları bilmiyorum. Kamera gösterebilecek mi? YouTube'da kanalın yükselmesini istiyorum. Lütfen beğeni atmayı, yorum yazmayı ihmal etmeyin. Eğer bu adamın çektiği videolardan haberim olsun diyorsanız abone ol düğmesine basıp bildirim zillerini açın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ahşapla hobi olarak uğraşmak Türkiye'de gerçekten zor. Bakın birçok kanal izliyorum. Birçok kanal takip ediyorum. Çoğu yayını bıraktı arkadaşlar. Yani
Hani bizde nedense hani bu konuya çok fazla ilgi gösterilmiyor. Hani en azından gösteren arkadaşların da hani bizim gibi içerik üreten arkadaşların videolarını lütfen hani beğenin, yorum yazmayı ihmal etmeyin. İster istemez insan küsüyor ve bir daha yayın yapmıyor. Yani YouTube bunun örnekleriyle dolu arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Görüyorsa buyursun. Bir de ahşabın üstünde delelim. Evet söyledik ama bunda da patlattı. Peki inatlaşalım. Başka bir parça getiriyorum. Hadi şimdi de patla da görelim. Evet arkadaşlar sonuç gayet başarılı. Demek ki neymiş? İnatlaşınca oluyormuş. Şimdi aynı şekilde şu parçayı da boşta bir daha ben bir deleyim. Evet, ikisinin arasındaki fark. Şimdi bu işkenceyle bağlama olayını ben bir sonraki videoda anlatacaktım aslında vidalar için. Ama delme konusunda da doğru olduğunu görmüş olduk hep beraber. Parçalar birbirine ne kadar yakınsa patlatmadan çıkartma olasılığı o kadar yüksek diyebiliriz. Öbürü niye öyle oldu? Her ne kadar yapışık tutmuş olsak da elimle baskı kurduğum için yeterli baskıyı alamadığı anlamına gelir arkadaşlar. Evet az önce dediğim gibi menteşe uçlarla çalışırken daha da fazla dikkatli olmamız gerekir. Yani delmeyi hissetmek lazım. Sonuçta parça çıkarsa arkadaşlar etimizi kopartıp alabilir. Bunu da unutmayın. Menteşe uçlarla çalışırken daha da dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi menteşe uçlara da bir veda edelim. Başka uçlara bakalım. Evet bendeki geri kalan uçları da masaya yatırdım. Şimdi bunları da bir anlatalım. Hemen şu kısımdan başlayayım. Şimdi arkadaşlar bunlar da yıldız uç. Şunu da bir ayıralım. Bunlar da boy boy dikkatinizi çekiyordur. Ben genelde mümkün olduğunca kısa uçla çalışmaya çalışıyorum. Neden? Daha ucuz. Bunu direkt olarak matkabımızın ucuna bağlayabiliyor muyuz? Evet bağlayabiliyoruz ama biraz zordur. Bağlandı mı? Bağlandı ama şu mesafe bazı yerlerde az kalıyor. Bunu yapmıyorum ben genelde. Kısa uç aldığım zaman araya şöyle bir adaptör kullanıyorum arkadaşlar. Buna da geleceğim. Kısa ucu neden kullanıyorum? Daha ekonomik olduğu için. Yani kısa ucun yapacağı işi gidip bunu satın alıp kısa uç yerine bunu kullanmıyorum. Bu uzunluğu gerekli duyduğum yerlerde kullanıyorum. Hani bunu da tavsiye ederim. Böyle yapın arkadaşlar. Sonuçta bu daha pahalı. Elimdekilerden birisi PZ, birisi PH arkadaşlar. Şimdi hangisini tam hatırlamıyorum ben de. Şöyle ayırıyorsunuz. Artı ya da çarpının diğer aralarında kalan şu vidada bir çizgi var arkadaşlar. Daha doğrusu 4 tane var. Zoomluyordur inşallah. Aynı şekilde vidalamamın artısının ya da çarpısının iç kısımlarında da bir çentik var arkadaşlar. Bu çentik şu uca, şu vidaya daha iyi oturuyor. Bunun da mesela 1, 2, 3 numarası oluyor. Vidanın kafası büyüdükçe işte 3 numaraya doğru çıkıyorsunuz. Bu kafadan daha küçük olanlar da var. Diğerinde ise mesela şu vidalama ucunda şurada çentik yok arkadaşlar. Bu şu anlama geliyor. Çizgisiz olan vidaya daha rahat oturdu anlamına geliyor. Yani bunu çok detaylandırmayacağım. Bakın birisinde artıların yanında çizgi var. Diğerinin yanında artının aralarında çizgi yok. Yani birisi pH, birisi PZ. Bakın bir vidalamanın arasında çentik var. Diğer vidalama ucunun arasında çentik yok. Yani bunlardan birisi PZ, birisi PH arkadaşlar. Çok detaylandırmayacağım bu konuyu ama uygun vida başına uygun vidalama ucunun takılması önemlidir. Neden önemlidir? Genelde sıyırır arkadaşlar.
vidayı sıyırır. Aynı şekilde sıkma ucumuz da zarar görür. Yanlış kullanımlarda ya da yanlış tercihlerde diyelim. Bunun dışında torks dediğimiz bir uç daha var. Yabancılar, gavurlar bunu daha çok kullanıyor arkadaşlar. Bu vidaya çok daha güzel oturuyor ama piyasada hani bunun ucunu rahat bir şekilde bulamıyoruz. Yani yıldız uç çok daha rahat bulunuyor piyasada. Bu ucu daha çok ben pimapencilerde falan görüyorum. Betona direkt vida attıklarında vida başını çok daha güzel tutuyor. Hemen tekrardan bir özet geçelim. Kısa uç ekonomik olduğu için tercih ediyorum dedim ve bir adaptör yardımıyla bunu kullanıyorum. Uzun uçu daha pahalı olduğu için lazım olduğu yerler var ama gerekli yerde kullanıyorum. Gerekli yerin dışında bu ucu ziyan etmiyorum arkadaşlar. Şimdi bunlarla da vedalaşalım. Şimdi gelelim havşa kısmına. Havşa da arkadaşlar kalite. Ahşap için olduğu için çok bir sıkıntı yok. Diyelim şu uç 50 lira gibi bir şeyse arkadaşlar bunu 20 dolar bandında bir şeye aldım. Çok kaliteli bir uç. Hani çok da memnun kaldım. Özellikle bunu metal işinde kullanmıştım. Müthiş performansını gördüm. Şimdi havşa ne işe yarıyor? Vidalama kısmında bunu detaylandıracağız ama kılavuz deliğimizi bir açalım. İlkini havşa olmadan gönderiyorum. Bu ahşapta bir şey çıkmayacak muhtemelen de. Şimdi gömmeyi becerdik. Daha kenarda çalıştığımız zaman bazen işte sunta da kenarda da çalışıyoruz. Suntayı falan sıkarken çatlama yapıyor ya da parçayı içeriye doğru lamine parçayı içeriye doğru göçertip dışarıya doğru çatlama yapabiliyor. Havşanın mantığı şu arkadaşlar. Vidayı sıktığımız zaman çatlatmadan çok daha düzgün bir şekilde vidanın içeriye doğru gömülmesi ve çatlatma yapmaması. Bunu bir sonraki videoda çok daha detaylı böyle kırılacak, çatlama yapacak malzemeler üzerinde göstereceğim. Şimdilik kulak dolgunluğu olsun. Amacımız malzemeyi tanımak. Evet, havşayla da vedalaşıyoruz. Şimdi geldim direkt havşalı uca. Arkadaşlar ben bu ucu çok seviyorum ahşapta. Bunun yanında bir alyan anahtar da geliyor. Şöyle matkap ucu. Bunu istediğiniz yüksekliğe ayarlıyorsunuz. Bunu da bir sonraki videoda bayağı detaylı anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten aşırı memnunum bu uçtan. Bu üçlük arkadaşlar. Üçlük matkap ucunu alıyor. Bu ise dörtlük matkap ucunu alıyor. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Hem deliyor hem de havşa başını açıyor. Yani çalışmalarda müthiş bir zamandan tasarruf yaptırıyor diyebilirim. Sıktık, bitti. Dörtlük ne işe yarıyor arkadaşlar? Ondan da bahsedelim. Dediğim gibi bir sonraki videoda bunu detaylandıracağım arkadaşlar. Aynı şekilde dörtlükle deldi. Havşa ucu açtı ama niye dörtlük? Bakın dostlar. Vida bunun içinden boşluk halinde geçiyor. Yani dörtlük bizde ne işe yarıyor? Vida geçti karşı tarafa, öbür ahşaba girdi ve öbür ahşabı kendisine doğru çektirme yaparak birleştirme işlemini gerçekleştirdi. Bu gerçekten önemli bir özellik. Özellikle de mesela ahşabı demir bir parçaya bağlıyorsanız akıllı vida bunun içinde boşa dönerken metali delerek geçiyor. Ondan sonra birbirine çektirerek malzemeyi birbirine yapıştırıyor ya da bağlantıyı sağlıyor diyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi bu konuyu detaylandıracağım. Geride ne kaldı? Şapkalı sıkma. Arkadaşlar bunu genelde alçıpanda kullanılıyor. Vidayı sıktı, baş alçıpana temas etti. Artık çekebiliyorsunuz. Ahşapta çok tavsiye eder misin? Hayır, ahşapta çok tavsiye etmiyorum. Çünkü ahşabın üzerinde iz yapıyor. Yani alçıpanın üzerinde iz yapması önemli. Zaten adam oraya tekrardan alçı çekeceği için o kısmı kapatıyor. Varlığından haberdar olun. Arkadaşlar şunu da görmenizi istiyorum. Bu da SDS için adaptör. Şöyle yakından göstereyim. Ucumuz gene
vidalama ucu ama arka kısmı SDS matkaba uyumlu. Yani SDS'de kuvvet daha fazla olduğu için bazı yerlerde sağlam vida atmamız gerekiyor. Matkabı zorlamadan, yani elektrikli olan mini kilitimizi atmamız gerekebiliyor. Onda da ara sıra çok faydasını görüyorum. En çok kullandığım adaptör bu arkadaşlar. Sevimli, tatlı bir adaptör. Aldık, hemen mıknatıslı. Ucu şık diye içine çekiyor arkadaşlar. Vidalama yaparken de şuradan tutarsam boşa dönüyor. Yani hani daha rahat, daha nasıl diyeyim, hakimiyetimi kaybetmeden vidalama işlemini gerçekleştirebiliyor. Bu parçadan da çok memnunum. Şu adaptör ise altıgen başlı. Bu da aynı şekilde mıknatıslı. Hemen vidayı çok güzel bir şekilde kavruyor. Bir sonraki videoda vida çeşitlerini incelerken buna da bakacağız ama akıllı vidalarda altıgen başlı vidalar da olabiliyor ve bu akıllı vida arkadaşlar bu çok daha güzel kavruyor. Yıldızı kaçırabiliyorsunuz. Özellikle işte ahşabı demire bağladığımız zaman ya da demiri demire bağlandığı zaman da diyebiliriz. Bu uç o kadar güzel tutuyor ki arkadaşlar vidanın kaçma şansı yok. Ama yıldızla bazen kaçırıyoruz. Elimize de zarar verebiliyoruz bazen. Vidaya da zarar verebiliyoruz. Sıkma aparatına da zarar verebiliyoruz. Ondan dolayı mesela metale akıllı vida atacaksanız altıgen başlığı tercih etmeniz de mümkünse fayda olacaktır. Bunun çok çok faydasını gördüm. Çok çok ekmeğini de yedim. Bununla da vedalaşalım. Son olarak da kademeli delmeden bahsedelim. Yani ahşapta çok bir esprisi var mı bilmiyorum. Ben de bir YouTube'da bir yerde izleyip aldım. Böyle alırken çok hevesliydim. Niye hevesli olduğumu da bilmiyorum. Çok hoşuma gitmişti. Aldım. Çok kullandığını dersen çok çok da kullanmadım arkadaşlar. Aha, yaptığı iş bu. Ne işe yarayabilir? Şu işe yarayabilir arkadaşlar. Mesela bu daha geniş bir profil olmuş olsaydı. Şimdi normalde vidayı atacağım arkadaşlar. Vida dışarıda. Yani profilin bu tarafında kalmış olacaktı. Bunu üçlük ya da ikilik matkap üçlükle delmiş olsaydık. Şimdi bunun esprisine vidayı salladım içeriye. Vida öbür tarafa gitti arkadaşlar. Vidanın dışarıda kalmasını istemediğiniz bir durum olabilir. Daha güçlü bir bağlantı sağlıyor olabilir. Bunu yapıyor arkadaşlar. Yani metalin diğer tarafından değil de tek tarafından tutturmuş oldu. Yani metali pul gibi kullandı diyebiliriz kısaca. Kademeli matkap ucu internette çeşit çeşit satılıyor arkadaşlar. Ben bir yerden heves ettiğim için işte tek almıştım. Çok farklı amaçlarda kullanılabilir ama Emre senin işine yaradı mı derseniz benim işime çok çok yaramadı arkadaşlar. Bundan da haberiniz olsun. Şunu da atlamayayım arkadaşlar. Şu adaptörü de seviyorum. Dediğim gibi hani şununla elle tutabilirken bunun da yanaşma, yani şuranın şişmanlığından kurtulmak istediğin zaman da şu adaptörü tercih ediyorum. Gene mıknatıslı kısa uçla çalışıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Dediğim gibi daha sonraki videoda da delme teknikleri, vidalama teknikleri üzerine konuşacağız. Videoyu çok fazla uzatmamak için burada birinci bölüm olarak kesiyorum. Aman ha, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bizim de bu işi hobi olarak yaptığımızı unutmayın. Yanlış bir şey söylediysek kusura bakmayın, affola diyelim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.